Wid tid i d-yettwalin TQ5, atan twalam-d ass-agi sani i d-ffɣen i d-iwwḍen si Tunes, si Tunes Sfax, rrbeḥ n JSK, akka, donc 1-0, nettat CS Sfax. Amceggeɛ-nneɣ, neɣ amsawaḍ-nneɣ, Nurdin Termul, atan dinna di Sfax. Azul fell-ak a Nurdin. Azul a Racid, azul imferrǧen-nwen, azul akk i Leqbayel merra anda ma llan. A Nurdin, d acu d aḥulfu-inek, comment tu décris la victoire-agi? Écoute, a Racid, nferḥ aṭas, xaṭer d lmatch iweɛren, le CS Sfax, il joue un bon football, et puis yewweḍ-d ar le niveau-agi. Donc, nekkni la JSK, nebɣa ad truḥ le plus loin possible. D ayen ttmenniɣ nekkini, d ayen ttmennin akk les supporters. Donc, c'était tendu. Il y avait des bonnes conditions, lmatch-agi. Lḥala n tegnawt tella waḥed 22 à peu près. L'après-midi, ulac aṭas n lḥamu d-nniɣ. L'accueil, il était génial. Les conditions d'hébergement de l'équipe sont exceptionnelles. Nekcem ar lmatch, les joueurs, ils étaient concentrés, xedmen axeddim-nsen. Yefka-d Rebbi la victoire-agi, on a gagné, les efforts ont payé. On a eu peur, mi sɛan le penalty, ils l'ont raté, nekkni on l'a marqué. C'est la loi du football. Et on a maîtrisé le jeu. Aql-aɣ nbeḥbeḥ, on ne peut pas parler là, parce que nettuɣ aṭas. Ur nelli ara deg waṭas yid-neɣ, il y avait que le staff technique, ou les joueurs i leɛben ara, quelques gens du consulat, un ou deux supporters i izemren ad ɛeddin. Sinon, l'ambiance dagi, les joueurs ferḥen mliḥ, mais comme lweqt il les a bouleversés, parce que tura ad kecmen, ils prennent leur douche, ad ččen, ttraǧuten l'avion, ad uɣalen tameddit-agi, uɣalen ar tmurt. Tanemmirt a Nurdin, tura ad k-ǧǧeɣ ad truḥeḍ ad tawiḍ, mi kfan la douche-nsen, asgunfu-nsen, ama ad d-tawiḍ quelques réactions, ad nezwir si Crif Mellal, ad k-ǧǧeɣ tura ad truḥeḍ, ad d-tawiḍ quelques réactions, nekk ad qqimeɣ akked Crif, akked Racid Cerfi. Tanemmirt-ik a Nurdin. Tanemmirt, allez JSK. Tout à l'heure, ṣaḥa. Tanemmirt a Nurdin. A Racid, keččini d aselway n l'Amicale, oui. Twalaḍ, l'Amicale internationale supporter la JSK, elle a créé une dynamique, une symbiose gar imferrǧen-ines n JSK akked tenmehla, neɣ la direction, akked imyurar, d acu i k-id-yefkan afud ahat, yerna-d tabɣest i la JSK. D acu d aḥulfu-nnek mi twalaḍ akka, JSK terbeḥ le match aller-ines mgal CS Sfax? D acu d aḥulfu-inek? Kan Racid, nniɣ-ak-t-id iḍelli yakan uqbel ad ikumasi lmatch, nniɣ-t i les sections n Lkanada yakk d Marikan, d tin n Fransa, nniɣ-d belli JSK ad d-tawi agmuḍ igerrzen, yeɛni ad terbeḥ. D ayen i yeḍran. Aql-in uɣaleɣ à la section n Marikan, la section n Kanada, d tin n Fransa, lferḥ d ameqqran s rrbaḥa-ayi n JSK. Et l'Amicale internationale des supporters de la JSK, tuddsa tagraɣlant n yimdukal n la JSK i yellan di Kanada, di Marikan yakk d Fransa, fkan-d lǧehd ameqqran i rrbaḥa-ayi, yakk d TQ5, ur ntettu ara TQ5, toujours ar zdat. D Racid At Ɛli Uqasi daɣen i ɣ-d-ifkan afud igerrzen, ifka-yaɣ-d lǧehd. Et toute cette union, atan anda nessaweḍ. Wa nekkini si tama-w, vraiment, lferḥ ameqqran. Wa nekkini si tama-w, Mass Racid Cerfi, ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, axaṭer tesbeggneḍ-d ayen i mu neqqar s teglizit leadership, d akken d yiwen i yessnen amek akka ay iselḥu timsal, nwala-k-id si tazwara, amek akka tbeddeḍ akka la section France, section Canada, section USA, u ha-t sya ar zdat ad d-rnunt les sections nniḍen, ama acku ṭuqqten Iqbayliyen di Legliz, ṭuqqten di Belgique, di l'Afrique du Sud, acu akka ay yerren l'Amicale-nwen ad timɣur ugar, neɣ akka a Racid? Voilà, exactement, exactement. D ayen yellan, Racid, hein. D ayen yellan, les sections nniḍen mazal ad d-lalent, mazal ssawalen-aɣ-d, mazal ad ilint aṭas les sections, u mazal les JSK ad d-tawi les titres i teǧǧa sdeffir-s, mazal JSK ad d-tuɣal am zik-nni, tamurt taqbaylit, les jeunes-nneɣ irkelli ad afen iman-nsen. Azul fell-ak, président. Ad ɣ-d-tiniḍ un petit mot les supporters i ɣ-d-yettwalin akka. Voilà, nehda-yasen la victoire, ma twalaḍ le match contre l'AMC, quand même, c'est une défaite amère avant l'Aïd, i Tizi Ouzou, tout ça. Et c'est pas facile, le football-agi. Tellement les joueurs, balak sɛan leɛqel-nsen, ailleurs, tout ça, alhamdoulilah, c'est bien. On l'a prouvé, on a gagné quand même, on On a très bien joué, on a gagné avec l'art et la manière. Et qui nous a donc la victoire, qui nous solidaire ensemble pour un huitième sacré. على خير. T'es confiant le match retour? Confiant, bien sûr, confiant. Il faut que, parce que mazal qualifié, ilaq ad nexdem daɣen, ilaq ad nḍewwer Tizi Uzzu. J'espère que tout le monde sera solidaire bac akken ad nɛeddi le tour-agi. Tanemmirt. Ad smektiɣ kan wid i d-yettwalin TQ5 d akken d ulaqrar, ilaq ad tɛawnem l'Amicale-agi, atan d nitni i d-ibedden i tikkelt nniḍen ɣer tama la direction, joueur n JSK, imi nitni i ixellṣen l'hôtel anda i llan di Sfax. Neɣ akka, Racid? Exactement, bɣiɣ ad t-id-préciser belli que l'Amicale internationale, imdukal la JSK, tagraɣlant, imdukal la JSK di Marikan, la section n Marikan, i ixellṣen les frais d'hébergement n Sfax, n 50 yimdanen à peu près, la délégation de 50 personnes, anida imdukal-nneɣ, la section n Marikan txelleṣ sin ass i Marikan directement ar Sfax, l'hôtel Royal, anida i tella l'hébergement n la JSK irkelli. Tanemmirt-nsen, aḥuddu ḥunu fell-asen. U c'est l'occasion de lancer un appel à tous les supporters, yal tamnaḍt n ddunit, belli la cagnotte HelloAsso mazal telli, il est accessible, Amicale, kan ad tapim Amicale Internationale des Supporters de la JSK, ad d-teffeɣ la cagnotte, tzemrem ad tadirim, tzemrem ad d-tefkem ayen i wen-iɛǧeb, ayen imi tzemrem, neɣ la cagnotte GoFundMe i yellan di Marikan, jskfans.com, anida i yella le site daɣen yimdukal-nneɣ n Marikan, win n Kanada ad d-itteddu daɣen, u mazal lxir ar zdat, les supporters n la JSK, la JSK teḥwaǧ arraw-is. Ad xedmen afus deg ufus, ad d-nawi la coupe-agi, ncallah, ma yebɣa. Ad tt-id-nawi aseggas. Ad tt-id-nawi, ma yebɣa Sidi Rebbi. Tanemmirt. Ncallah. Tanemmirt-nwen irkelli. I l'Amicale, ass-a, arrac-agi yellan di Fransa, dans le monde, au Canada, ttɛawanen JSK s wayen umi zemren. Wallah, ar asen-ibarek Rebbi. Wallah, c'est une bonne chose. Akka sbeynen-d belli Leqbayel neṭṭiq, mačči littseɛ. Leqbayel, ma ad xedmen afus deg ufus, ulac anwa ɛni-izemren, ulac anwa ɛni-yerẓen. Ncallah, ad idewwem Rebbi lferḥ, ncallah. Tanemmirt. Wa ad yessemlal Rebbi, ncallah, ulawen. Tanemmirt. Akka. Saḥit. Vive JSK. Saḥit. Ass-a azekka JSK tella, tella. Merci, merci. Ad s-iniɣ i yimferǧen n JSK, anda ma llan deg umaḍal, d ulaqrar ad tɛawnem l'Amicale-agi, ad tefkem tallelt-nwen, le don-nwen, acku twalam, mačči d idrimen kan i yettruḥun akkaki di nnfeɛ n JSK. Twalam, d l'Amicale i ixellṣen les frais d'hôtel di Lkamerun i JSK, match-nni yezrin. Akken daɣen tura di Tunes, u ahat ma tɛedda demi-finale, d tarbaɛt-agi l'Amicale n Canada ara ixellṣen l'hôtellerie soit di Sénégal, soit di Lkamerun, ça dépend wid nettat ad tlɛeb la demi-finale, ma la tɛedda. U d akken daɣen twalam l'Amicale daɣen txelleṣ les arbitres-nni d-iruḥen leɛben di Tizi Uzzu dernièrement contre Coton Sport, d waki d iswi n l'Amicale-agi, d akken tettak-d afus n lemɛawna anda JSK si tmurt ur tezmir ara ad texdem lecɣal-agi. L'Amicale tettaf-itt-id ar tama-ines, u mazal aṭas n tigawin, beaucoup d'actions nniḍen ad d-yilin sya ɣer zdat i l'Amicale. Ihi, ur ttcuḥḥut ara, mmɣet ɣef leǧwayeb-nwen, ilaq ad tefkem tallelt neɣ afus n tallelt, le don, i l'Amicale akken ma tzemrem, u daɣen akken i t-id-yenna Rachid Cherfi, tzemrem ad tuɣalem adhérent, ad txedmem l'adhésion di JSK Fans, akka i t-id-twalim akka tura, jskfans.com, ad txedmem un abonnement annuel, tesɛam trois formules, Gold, Silver akked Platinum. Donc ihi, waki, bac akken i k-id-iqqar dima, d idrimen i teqbaylit i JSK. Ihi, tanemmirt-ik a Rachid. Ad nruḥ ad nwali acu i ɣ-d-yewwi Nurdin Termul, amsawaḍ-nneɣ n TQ5 d l'Amicale, dinna di Sfax. Qqimet yid-neɣ. Kamal خويا. C'est ça. Bravo. اسمع، غاشاك la veille du match من 4 الصباح. مبروك علينا. برافو أحمد. كلشي مبروك. Merci.